Kata sampai mula dipakai tadi tapi pengana di badan muslim. Kini coyku mula di badan emi ko iyo nak dapet bana lain biar barangke badan ngamu. Kini coyku mula di anak kandung pai-pai lana umurani capek lah kadang anak ayah. Kok nyampang panjang besua umurani di mana tak kabar badan ayah cali laya basan sarona Sinon bakato muslim kapak gae kini coy ko mula pak gae ko nak babali ambo mula sabanta lai tando la cari ambo je badan emi ba itu kato badan muslim nyo pilih la baju mula di halaman satu nyo pilih baju muslim nyo masukkan ke dalam kantong asui. Agak diari mula sasanju tu hari sajo bajawe malam berfikir muslim semua seorang. Kamano lah tujuan mula badan awak kok balik kini ke korong kampung utang di mandi kadang pulau. Ojo itu bana mula katoinyo tapi pangana di badan muslim nyuara narantau kapakan baru Tuhan. Biar merantau dulu badan ambo kok di kampung mula kesansaro yuhu coy itu kato badan diri muslim agak diari mula nasa malam tu nyo cari lah waktu mula ke terminal satu tiboy nyo di terminal Padang itu bana masuk itu kiro-kiro hari jam 2 balik malam. Kiro-kiro hari jam 2 balik malam itu bana mula masuk itu satu tibo di terminal Padang duduk di hati pelanta bana satu duduk di pelanta badan ini. Yogala anak mula tabayang-bayang ibu hati ndak tabado apo nak kato badan muslim. Capek-capek lah naikkan dua kadang yo naik cari layana di mana besok itu kato badan muslim. Kini coyko mula di bagarani ko nila kabatamu dolay anak yo ayah ba itu bana kato muslim. Biarlah marantau dulu na ayah kandung ba itu kato badan muslim swane bamandung sama seorang. Oti bola oto mula masuk itu lah nanya badan mula diri muslim satu nanya kata oto tadi. Agak diari mula samalam tu hari malam mula kabayawe siang tentu siang masuk itu. Satu siang hari mula masuk itu masih noto duit sekali oto marah kepakan baru baik tu bana wala badan muslim sedang di jalan mula kadietong petong badan diri muslim duduk di lakuk bangku sopir
Satu dua dinako bangku supir sinan kan supir bacarito kan supir oto tahu mana di badan muslim. Onde muslim ay dangakan bana mangako marantau wangaran waang kalai barasaki ako sabab yung karanonyong. Ojo itu kato supiroto siapo namo supiroto siagus mula namo inyo tuane. Siagus mula namoinyo mananga katolis siagus sinan menjawab badan muslim monde udai dangakan bana yo malang bana da badan ambo oh indah basabok doda bakarano dodai dape nyo siambo yo siemi itu kato badan muslim. Antas wong sia lagaan nyodanga coy itu kato badan diri muslim mandanga kato macam itu sinan menjawab badan agung. Onde muslim dangakan bana tapi kok itu jano yang gamang bana lanasip kilaki mande itu nasib kilaki nak di badan awak baitu kato badan agus laguno terantang panjang nanoto baladiu indah to etong mula oto diadang oh indah to etong kapuan nanape agak dioto lama soiku manano kacang lalari oto leka masuk tepakan baru baitu bana lama soiku. Satu tibu di pakan baru penumpang baranti kini ala turun penumpang banyak tinggal badan diri muslim coy itu bana lama soiku awakna seorang lihat teoto awakna seorang mula dia teoto coy itu bana mula masuk itu agak di badan diri muslim di mano beko lapau nangado di mano beko orang nalanyo di sinon turunkan mula badan ambo baitu kato mula kasiagus mendanga kato macam itu lah turun penumpang na banyak tantu kini kabajanan baitu bana badan wala bayalan mula oto tadi batamu lapo kopi mula sopir oto di sinon mula si muslim turun la turun muslim kate oto satu turun mulanya di hati oto si Agus mula barangke kini satu kamalinte dirako lampu merah o malang dak dapet lai kaditulak mujuan dak dapet do kadirayi awak kamalinte mula oto lalu menjajar moto maelan mainu baitu bana ala badan muslim baitu bana mula masuk itu satu mencari muslim kata lajang olah turun mula supir tadi satu turun supir oto itu sinan bakato karang mudo oh apa nang kato supir tadi ondera mudo ay dangakan bana pasir dialo badan moyang gilo dialo waang kini
Oiko layale lampu merah dape malinte badan guyuang Odape malinte mula badan buyuang ba itu bahna mula katuinyo indak guno le turantang panjang indak to bilang dolay lamo bana o sinon bakato mula supitadi lai buliang bobatanyo lima ko dusun yang jonagari siapo gala jonamo o tapi kok namo mula badan namo bak namo dai si buyang muslim coy itu kato badaninyo tapi kok kampung kau datanyo kampung boyo di si birugo o satu tasabui mula si birugo o tasiro daradi dado di malo ina kata siro rangu masuk piroto tu orang sinang tuan ko iyo buyang mula di si birugo sa kampung di iyo badan udah tapi ko udah mula namo kadipanggi udah bak namo mula si asbon o ko kampung udah mula iyo di pasisi kan iyo di daerah mula si painan ramuma udah dulu di si birugo o tapi nan muda mula dipakan baru pula banyak mula nak buah udah 32 orang mula nak buah siku kan udah mula ketuanya kini o satu menanga mula macam itu kini coyko mula nanti udah ko iyo sekampung dah badan awak maafkan dah badan abu itu mana Alakato lamu muslim salam mula badu tu tetong badan si asbon tadi bakato kabake diri muslim onde adi dangakan bana nanya dulu katio todaku kalau menurut di dalam hati udah muslim kan memang adun makan rancak kita kalapo nasi kita makan mula dah lu dia kandung ini lananya muslim mula katioto sanang hati mulai nak tawado saja di dalam kiro-kiro satu nanya mulanya katioto to marah mula kalapunasi satu tibo to di lapunasi tentulah masuk mula ke dalam lapau satu masuk orang mula badu tu talatak nasi mula te meja langsunglah makan mula badan diri muslim badu jubuyang si asbut tadi ba itu bana mula masuk itu isinan mulai nyoba carito jua carito mula badan asbun kini coyko mula dia kandung dek karena latibo mula dipakan baru ko jana di mula ragu-ragu yu jan muslim le came yu yo tuang mana muslim tibo mula dipakan baru ko kau tuak mula ganti udah di siku soalnya di emako coy itu kan udah ketua pareman mula dipakan baru ko sebanyak nak buat 32 orang unika banyak panakan yang di dalam kampung inyo kamanyuruh udah pulang kampung kamake datua badan muda katuang tapi muslim mula tibo di siko muslim laki ni ganti udah ba itu bana mula naso itu
Indak guna leto rantang panjang selesai makan mula dengan minun lananyi liinyo katioto tentu tatibo dia tioto satu tibonyo dia tioto inyo tuju mula pareman banyak tadi satu tibo mula dirakok rombongan 30 orang nyo panggil anak buahnya mula di asas-asbon tadi satu nyo panggil mula anak buahnya berkumpul sebanyak 30 orang sinon berkata mula siasbon kabaki pareman banyak onde kawan nangakan mana ikonana dia kan dua ngambu inyo tadi datang di kampung dek karano lati bonyo di pakan baru ambo kawa balik lo ka korong kampung mainyo kini kaganti ambu kok nyampang adowe ko cacik binaso di dalam iku kaban kabake buyang muslim itu bana mula samaso itu indak uno le terantang panjang indak to bilang mulai lamu bana la sari mula jua ni la kenal mula orang namanya tu indak uno le terantang panjang indak to bilang dolai lamu bana tumpak kepada mula badan muslim kok tumpak di badan mula dirinya salamoinyo mula dipakan baru wadukan kawan menakik wana di badan inyo bertumpak kepada badan muslim siapa lah namo mula kawan menakik inyo bak namo si buyang ojang cuy itu bana mula masuk itu bertumpak kepada mula ujang tadi kini coiko diudah muslim awak lain menapik kabar rasul di peton lado meja gio to caliak meja mula gio kini bunyi kabarnya meja gio tu 35 kilo mula di dalam rumah orang tu siapa namo nak punya meja bak namo siapa haji Tuhan bak namo mula siapa haji kata sampai mulai lapai ke rumah Pak Haji tadi lambek di lamu mula di bajalan kain sawu panjang 9 laput sampai dari barang dari jauh lambek lagi jalan nakik ketibu dari rumahnya satu tiba di rakok rumah Pak Haji nyo baca assalamualaikum waalaikumsalam kata Pak Haji nanya lah jangan kata rumah satu tiba mulanya dia di rumah mencari muslim mula kini lah nanya tasirok darah Pak Haji tadi 5 lo indah mula kata sirok tuetong badan Pak Haji tadi anaknya ngaran 3 minggu baru sudah meninggal saroman bana anaknya mula jo badan muslim raso babali rana nilang Tuhan raso babali mula rana nilang itu bana dalam penganaliau baru bertanya mula Pak Haji Sinam bakato kabake mula muslim tadi ramudo orang akan mana kini coiko mula di ramudo lai dia pak batanya siapa galayu yang dengan namu menjawab di sinon badan muslim kok namu ambu mula kapak tanyo ambo bak namo buya muslim mangko ambo datang kamari bunyi kabarnya apa lagi pakai meja gio ambo maca dia meja itu pak
tapi ko itu mula buyang sabui jani tuala mula dicaritoan kini ado nang tekana mula di badan apa satu tampak nak kandung tadi menike janjang apa tasiro darah di dado di malu keindah naik darah apa tasiro buyang seroman mula jo anak apa sepangke bana mula jo badan muslim ko latibo muslim mula ditaruh apa ko jana anggap di rumah lain anggap di rumah mande buyang Tuhan tapi ko meja mula buyang tanyo lah banyak orang kamabali coy itu kato mula badannya tumpaknya mangkuk yang mode itu kok iyo buyang mulai ingin jo meja salin tata buyang jo apa ambil lah meja giyo